Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аԥҵара 30 шықәса ахыҵра инадҳәаланы, Аԥсны ауаажәларратә палатаҟны ирԥылеит аконгресс ахантәаҩи уи алахәцәеи. Абаза жәларқәа реиқәырхара зџьабаа рацәоу ахеилак алахәцәа аиубилеитә рыцхә рыдырныҳәалеит ауаажәларратә палата ахьӡала. Адныҳәаларатә шәҟәы. Ҳаҭыр зқәу Муса Хабал-иԥа, ҳаҭыр зқәу адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс алахәылацәа, Аԥсны аҳәынҭқарра ауаажәларратә палата ахьӡала, гәык-ԥсыкала ишәыдаҳныҳәалоит аԥсуа-абаза жәлар 1992 шықәсазы актәи аизара ду 30 шықәса ахыҵра. ААК Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра 1992–1993 шықәсқәа иалиааит. Уи ахыҵхырҭаҿы игылан ҳажәлар раԥхьагылаҩцәа Владислав Арӡынбеи Тарас Шамбеи. Раԥхьатәи адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс мҩаԥган октиабр мза 1992 шықәса рзы. Аԥсуа жәытәнатә аахыс рлахьынҵа ахьырыӡбоз иԥшьоу Лыхны ашҭаҿы. Убри ала Кавказ ажәларқәа реидгылара, жәлар рмилаҭра, риашьара еиҭашьақәнарӷәӷәеит. Адунеи иалаԥсоу хыԥхьаӡара рацәала абаза жәларқәа реидкылара хықәкыс ишьҭыхны, 30 шықәса раԥхьа аидгыла аԥиҵеит аҳәынҭқарра ауаажәларратә усзуҩ Тарас Шамба. Аҵыхәтәантәи хәышықәса ирҭагӡаны уи дахагылоуп қәҿиаралагьы иус наигӡоит амеценат Муса Егзақь. Иареи иусуратә гәыԥи ирыбзоураны еиҳа-еиҳа иӷәӷәахоит аимадарақәа, аус здыруало ауаа рсоциалтә ҭагылазаашьа еиӷьхоит. Ари шьарда-шьарда иҵуата шәызбарныс исҭахын. Иахьа мш бзита ауаса иншатә, иахьа шьардата ҳаицәажәошт. Аҳәарата исымоу, азҵаара ишәымоу аџьауапқәа нарысҭарныс исҭахын иахьа. Иауашызҭын, я всегда нахожусь в поисках мудрых людей, людей с большим опытом жизненным, у которых можно чему-то научиться. Ребята показывают ещё больше, больше граней своих возможностей, своих талантов. Я им очень благодарен. Действительно, команда очень хорошая. И мы вместе теперь уже во всех населённых пунктах Абхазии, открывая общественные советы, увеличиваем там наши возможности через активных людей, находим вот возможности понять, чем живут наши люди, как живут. И видит Бог, опять же, лучше самого человека никто не знает, какие у него проблемы. Другое дело, что он не всегда может ответить на вопросы, как решить эти проблемы. Для этого есть мы, чтобы быть вместе с людьми, с народом. Для нас с вами никогда это время ответственности не проходит. И пока мы это понимаем, пока мы к тем вопросам, которые перед нами стоят, отношение будет таковым, я убеждён, что у нас всё будет хорошо. Аиԥылараҟны ирзааҭгылеит аконгресс аҿаԥхьа иқәнаргыло ахырхарҭа хадақәа рҟны аусура аиҿкаареи иахьатәи аамҭазы изыхьӡахьоу апроектқәеи. Создана разветвлённая структура, состоящая из региональных отделений, которые открываются в странах и в субъектах федерации, и местных отделений, которые открываются в городах и сёлах. Значит, на сегодняшний день их количество достигло 75 в общем, из них 11 региональных, то есть это в странах и в субъектах РФ, 54 в Абхазии, практически во всех абхазоязычных сёлах на данный момент, абхазских именно вот исконных сёлах, и 10 в Турции. Мы реализовали на территории Абхазии, вот Муса Хабалевич говорил, что пандемия помешала, действительно это так. Но вот за, скажем так, постпандемийный период реализовано 107 проектов на территории Абхазии. Это вот в 54 сёлах. Практически во всех сферах государственного строительства. Вот нам не хватало сферы здравоохранения. Вот Иза возглавила отдел здравоохранения, образования и социальной активности. И вот, значит, это направление мы тоже покрыли. И вот за весь этот период на содержание реализации всех проектов и всей команды Конгресса, структура действительно огромная. Вот все, кто будут участвовать в завтрашнем торжественном открытии, смогут увидеть, какая действительно структура, мы её красиво покажем. Было вложено более 100 миллионов рублей. Из них более 85 это вот Муса Хабалевич. Зҵаара хаданы иалацәажәеит амшын нырцә ихҭырҵәаз ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа рыԥсадгьыл гәакьахь рыргьежьразы иҟаҵатәу ашьаҿақәа. Аконгресс анымҩаԥысуаз адекларациа ирыдыркылаз аҿы иануп аԥхьаӡатәи, иану убриоуп, ишыжәдыруа еиԥш, абри адунеи зехьынџьара иқәынхо аԥсуаа Аԥсны дара риторикатә аҭыԥ аҿы еизарц, абраҟа иԥыларц. Ари апроблема усҟан актуалра шамаз еиԥш, иахьагьы иацымлазар иагхаӡом. Уи шәа шәазхәыцуазар акәхап, иҟалап, мышкызны џьара конференциоума, съездума, акы абри апроблема иазкны шәахәаԥшыр, адиаспорақәа рхаҭарнакцәа алахәны, дара ирдыруеит дара рпроблема ибзианы. Аҳәынҭқарра аусзуҩцәа, ари аҳәынҭқар ада ари апрограмма аӡбашьа амаӡам, аҳәынҭқарра ацхраароуп. Ҳабызшәагьы еиқәҳархарц ҳҭахызар, ицәажәо думазароуп. Ицәажәо иаҳа-иаҳа дмаҷхо даналагалак, иӡуеит. Абызшәа аныӡ, нас иӡит Аԥсны, иӡит. Усҟан ари аҳәынҭқарра изтәугьы узеилымкаауа иҟалоит. Надо забыть, во-первых, о том, что мы сможем осуществить массовую репатриацию людей сюда. Этого нигде в мире никогда не происходило, и у нас уже этого не произойдет. Вопрос вот так вот одним щелчком и одним решением не решить. Для этого нужна системная, абсолютно согласен с вами, работа. А что мы можем сделать в этой ситуации? Я бы, например, да, я думаю, я много лет назад это предлагал, кстати. Один из способов возвращения людей сюда — это способ, который очень активно использовался во времена Советского Союза грузинской стороной, которые открывали здесь множество учебных заведений, высших учебных заведений. А студенты, которые приезжали сюда, половина этих студентов была из Грузии. И в том числе и в Абхазском университете, кстати, были грузинские факультеты. Люди учились 5 лет, за 5 лет кто-то замуж выходил, кто-то женился, половина уезжала, половина оставалась, оседала. Но те, кто уехали, все равно уже имели ментальность Абхазии. Давайте это используем. Но это сам университет не может решить. Это при поддержке, конечно, правительства Абхазии. Лимиты, определенное количество лимитов выделим, создадим международный факультет какой-то, да. Можно его сделать в Ткварчали, допустим, да, умирающий город. Если он до войны, значит, на шахтах держался, да, шахты, уголь добывали тогда. Сегодня там людей не осталось. А представьте себе 1000 или 2000 студентов, которые приедут, молодых, значит, какая энергия в этот город войдет. Пускай половина потом уедет, но половина же останется. У нас в Турции, да, если мы говорим о Турции, очень много сел, да, которые параллельные названия имеют с абхазскими селами, слушайте. Давайте мы поручим, это уже дело правительства, конечно, Абхазии. Но мы готовы способствовать и помогать на уровне Конгресса. Побратимские отношения между селами можно организовать. Можно сделать лимиты какие-то, чтобы каждый глава администрации какую-то часть денег, значит, в бюджете предусматривал на вот эту международную деятельность, значит, и организовывал не то, что даже переезд людей, да, к этому надо стремиться, но реализовать сразу нельзя. Обмены на уровне культуры. Именно дети приезжают летом отдыхать, так сказать, в эти села, так сказать, в семьи и так далее. Даже если люди сюда не переедут, но мы будем находиться в едином информационном пространстве, и они будут нашими гражданами. Вообще во всем мире, да, у каждого абхаза должна быть возможность в любой момент, если он захочет, приехать в Абхазию. Вот наша задача. Насильно его привезти, ну, не приедет человек, не бросит все там, приедет сюда, здесь делать нечего, да, работы нету, ничего нету и так далее. Значит, надо развивать внутреннюю экономику. Один из вопросов строительство дороги в Карачаево-Черкесию. Это наиважнейший вопрос, который, если построим эту дорогу, очень много вопросов мы снимем, и сама экономика Абхазии совершенно изменится. Абаза газеҭ «Абазашҭа» аредактор хада Фарда Ускулова адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иазку ацәаҳәа знылаз аныҳәатә ҭыжьымҭа ҳамҭас ирзылшеит. Долг каждого из нас, обязанность каждого из нас достучаться до власти. Это бывает нелегко, Но мы видим и положительные примеры, что власть, Муса Хабалевич говорил, вот просто, ну, сама приходит к этому. И мне было очень приятно, когда несколько лет назад у нас наш глава республики и Муса Хабалевич открывали спорткомплекс в селе Высокогорном, где его никогда не было. И этот спорткомплекс был построен благодаря сотрудничеству именно общественных институтов и власти. Буквально на днях открылась швейная фабрика в том же Высокогорном ауле на 200 человек. В ауле, где работа была только в садике, в школе, сегодня 200 женщин нашли работу. И это говорит о том, что оттуда не будут они уезжать за поисками работы, и в этом ауле будет какая-то перспектива. Ааигәа Аԥсуа-абаза конгресс Аԥсны аҳәса рхеилак ахантәаҩра знапы ианырҵаз Екатерина Бебиаԥҳа аконгресс аҟны аусура илызцәырнагаз агәазыҳәарақәеи агәҭакқәеи дырзааҭгылеит. Сара сҿыцуп ари акомандаҟны, аха сыԥсҭазаараҟны изымбацыз абраҟа избоит. Убриаҟара акоманда рҽеиҿкааны аус руеит, уахгьы-ҽынгьы 24 сааҭ ыҟазар, 24 сааҭ аусура иаҿуп абарҭ ауаа. Иалихит убыс еиԥш ауаа, иалкаатәу ауаа идгылаша, гәыла ицқьоу, ԥсыла ицқьоу, иара иеиԥшу, иара Муса Хабал-иԥа иеиԥшу арԥарацәа алихит. Уа ҳаанымкылакәа, абыржәы ааигәа ҳара ҳапроект ала Нхыҵ Кавказ ҳаҟан. Ҟарачы-Черкесск ҳахьнеиз абри «Алашара» ҳәа еиҿкааны имоу 10 шықәса ахыҵит сынтәа. Уи аусушьа Мураҭ Муков ҳәа иахагылоу Мықәба, абарҭ аҷкәынцәа рҽынеидкылан уахи-ҽни русушьа сара иџьасшьеит. Ари Муса Екзеков иқыҭоуп, Красный Восток ҳәа изыхьӡу. Ҳара ҳшанхеит убра ҳаннеи, иҟои уа, апарк иара иҟаиҵазар. Аха иара ихала иакәымкәа, абри дызлацәажәоз зегь сара аҿырԥштәқәа авызбон, иара ихы злазыримго ала имҳәаӡеит, аха апарк аҟаҵара даналага, ақыҭа зегьы идиргылеит. Аболот ыҟан убра аҭыԥ аҟны апарк ахьыҟаиҵоз. Шәазхәыци, убыс иҟаз, зегьы идиргылеит. Аспорткомплекс ҟаиҵо даналага, днарылагылан, шәааи ҳаидгылап, афинанс иҟасҵоит, шәара абас ахаҳә еиқәҵаны абри ҟарҵеит. Ахш зауад ааиртит, аҽқәа рферма ааирԥшит. 200 ҭыԥ абыржәы ацех аргылара даҿын. Сара абыржәы абас планс исымоуп. Сиҿыԥшны, Муса Хабал-иԥа Красный Восток избаз саҿыԥшны, Кәтолаа хар ҳамаӡамкәа абизнесменцәа ҳамоуп. Аԥҳазоуаа шәҭахума, даҽа Голландиаа шәҭахума? Сара сгәы иҭоуп иаарласны Кәтол аизара дуӡӡа мҩаԥызгарц. Џьара акы ҳзыҟаҵозар ҳалагап, абар аҿырԥштәы. Уаҳа дасу ҳқыҭақәа рахь, ҳхьышьҭрахь ҳзыхынҳәыр, уаҳа акгьы ҳҭахӡам ҳара, зегь иалагоит ҳара ҳӡыхьқәа ахьыҟоу ҳқыҭаҟноуп. Иалагоит ҳбызшәала. Ҭырқәтәыла иҟоума, Нхыҵ Кавказ иҟоума, Абазатәыла иҟоума, иахьыҟазаалакгьы ҳбызшәа анаҳцәыӡ, зегьы ҳцәыӡуеит. Убраҟа ҳара даараӡа ҳаԥсышуп. Аиԥылара ахыркәшамҭаз еизаз аҳамҭақәа еимырдеит. Иналкааны Аԥсны ажурналистцәа реидгыла алаларазы аршаҳаҭгақәа рыҭан Фардаус Кулови Руслан Клычеви. Ари абазақәа рахьынтәи раԥхьаӡа иалуаз дыруаӡәкуп, аха агәыӷра ҳамоуп, ҳаԥхьаҟа абаза газеҭ аус зуа, ақалақь аҿы ателехәаԥшраҿы аус зуа, агәаҳәара зауа Аԥсны ажурналистцәа реидгылахь иҳадҳкылоит. Хәҩык рҿынӡа ианыҟалалак, убраҟа аҭыԥантәи Аԥсны ажурналистцәа реидгыла аҭыԥантәи аиҿкаара аԥаҳҵартә еиԥш, ҳара ҳзакәанԥҵара азин ҳнаҭоит. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла иаарту организациоуп, аԥсуаа аҳәаанырцә Ҭырқәтәыла иҟоугьы иалоу рыхԥхьаӡара шьҭа бжьҩык рҿынӡа инеиуеит. Убри аҟынтәи ауаажәларратә палата аҟны абри ацеремониа амҩаԥгара сзыҳәан иаҳагьы ҳаҭыр ақәуп, ибыдысныҳәалоит, Фардаус, ари ҳара ҳзы гәырӷьароуп, иахьатәи амш ибыдысныҳәалоит, ари аршаҳаҭроуп, аԥсны иԥҳарбап. Клычев Руслан, убригьы убас дҳадаҳкылеит, иахьа нас дзымааӡеит, аха аҳәара баҳҭоит. Ари иршаҳаҭгагьы ибҭарц азыҳәан иҭабуп даараӡа. Сара избеит агазеҭқәа иҭыҵуа шаҟа номер рҿы Аԥсны изку акьыԥхьымҭақәа ыҟоу. Ҳаргьы убри ҳахьӡу Анцәа ҳҟаиҵааит. Ҳара лассы-лассы абаза телехәаԥшраҿы идҳарбоит Ҟарачы-Черкесск абаза телехәаԥшра аредакциа иҟанаҵо адырраҭарақәа абаза бызшәала. Благодаря Екатерине Георгиевне, благодаря Конгрессу у нас активизировалось именно вот информационное сотрудничество. И это дорогого стоит. Руслана Кановича я знаю с форумов, которые проходили в России и здесь. Я хочу пожелать вашему союзу процветания. Асҭанда Оҭарԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза ТВ.